Intended carry fuel rubber without a fire extinguisher. Me. Clear. Clear. Hold on, sir. Yeah. What is your name? Officer, wetin I do now? I want to book you now. For wetin? For, is it not fuel jerrycan you carry? Eh, I wan go buy fuel. Yeah. For generator for house. That is your offense. I want to book you for carry fuel rubber, for intended carry fuel rubber without a fire extinguisher. Me. God have mercy. Officer, I never hear that kind of thing before. Where your fire extinguisher? Now I wan go buy fuel for station, for station. I wan go buy. Marion, where is your fire extinguisher? Then they carry fire extinguisher. God have mercy upon us. You wan go buy fuel, carry am together. Do you not know that fuel is highly inflammable? Na when you open am, I go put cover, you cover, this one dey put cover, you cover. You no go gree. And you cannot perceive that it's a fuel. No, na. No. You never, officer, you never use fuel for house. What is your name? Officer, my name na Okon. Okon. Wetin still happen? Okon, you go give me your phone because I have already booked you for intended carry fuel without a fire extinguisher. Hello, hello, hello. Officer, I no understand the fire, carry fire extinguisher. Everybody dey go buy fuel for station. The people don carry fire extinguisher for head. You don't understand, you don't understand, wetin you don't understand? You don't understand, or you don't have ear. I have ear. You see, I no carry fire extinguisher. I never hear that kind thing before now. Okay, so you want to teach me my job now? You are also a road safety. Officer, I'm not teaching you your job. But now you are wakaring on the road like this now. You no carry fire extinguisher. You want to go buy fuel. This is an intended commission of unsafe act. I laugh.